Республика кунне мӗнле паллӑ тӑвассине йӗркелӳ комитечӗн пӗрремӗш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Уяв программинче санкцисен тапхӑрӗнче экономикӑна пулӑшмаллине, шалти туризма аталантармаллине тата Чӑваш Ен хӑйӗн евӗрлӗхне уҫса памаллине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Хӑнасене кӑҫал Шупашкарпа пӗрле Куславкка районӗ йышӑнать. Программӑра пурӗ Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче 30 ытла ӗҫ-пуҫ, ҫав шутра йӑлана кӗнисем те, пуҫласа ирттерме палӑртнисем те. Республика кунӗн ӗҫлӗ программин тӗп пулӑмӗсенчен пӗри – экономика форумӗ. Ӑна икӗ кун, ҫӗртме уйӑхӗн 23 24-мӗшӗсенче ирттересшӗн. Пӗлтӗрхи пекех форума цифровизацине халалланӑ. Ҫакӑ кашни ҫынна мӗнле пырса тивнипе, бизнесри инновацисене, хамӑр тӑрӑха тата туризма аталантармаллипе ҫыхӑннӑ. Санкцисем вӑхӑтӗнче экономикӑна пулӑшмалли майсен малтанхи витӗмне те Чӑваш Енре пӗтӗмлетӗҫ. Ку тӗлӗшпе республика опытне тӗпчеме юрать, терӗ Олег Николаев. Форума хутшӑнакансене меллӗ пултӑр тесе мобильлӗ приложени хатӗрлесшӗн. Уявӑн ӗҫлӗ программинче ҫавӑн пекех регионсем хушшинчи анлӑ курав. Унта продукцине пахалама кӑна мар, тутанса пӑхма та пулать. Тарават Чӑваш Ен наци апачӗн фестивальне хальхинче ҫуркунне пуҫласа кӗркунне вӗҫлесшӗн. Ҫак хушӑра тӗрлӗ конкурс, ӑсталӑх урокӗсем, наци кухнин кунӗсем йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кунӗнче халӑхпа пӗрле какай шӳрпи пӗҫерес пирки шутлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне коронавируса пула юлашки ҫулсенче ирттермен Асамат фейерверксен фестивальне чӗртесшӗн. Унта пиротехниксен виҫе ушкӑнӗ тупӑшӗ. Культура программи яланхи пекех анлӑ. Ӑна Раҫҫейри халӑхсен культура еткерлӗхӗн тата республикӑри мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗсене халалланӑ. Уяв ӗҫ-пуҫӗ чылай маларах, тӗрленӗ ҫӗршыв карттине пахаланинчен пуҫланать. Ҫак пуҫарӑва Раҫҫейри кашни регионти ӑстасем явӑҫнӑ. Раҫҫей шайӗнче эпир регионсемпе пӗрле Раҫҫей карттине тӗрлетпӗр. Халь эпир фрагментсене пуҫтарма пуҫлатпӑр март уйӑхӗнче. Вуниккӗмӗш июньте эпир ӑна Хӗрлӗ лапамра Шупашкарта кӑтартма хатӗр пулатпӑр. Пирӗн патне килет хӑйӗн фестивалӗпе «Песни России» тетпӗр вӑл фестивале Надежда Георгиевна Бабкина. Ҫав фестиваль вӑхӑтӗнче пирӗн патӗнче ҫав карттӑна вӑл кӑтартать. Унсӑр пуҫне вӑл республика шайӗнче, районсенче тата тӑхӑр концерт ирттерӗ. Раҫҫей карттине пирӗн Шупашкарта кӑтартнӑ хыҫҫӑн вуниккӗмӗш июньте эпир ӑна кашни федераци округӗнче кӑтартма паллӑ тунӑ. Вара кайран Мускавра вуниккӗмӗш декабрьте эпир ӑна Надежда Бабкинӑн театрӗнче кӑтартӑпӑр пӗтӗм Раҫҫее, Мускава та. Раҫҫей карттине тӗрленӗ маҫтӑрсене Республика кунӗнче пулакан ал ӗҫ ӑстисен тупӑшӑвне йыхравлама палӑртнӑ. Ку конкурса кӑҫалхипе ҫирӗммӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Халӑх пултарулӑхӗн йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль те пулать. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем Пӗтӗм чӑваш Акатуйне вуннӑмӗш хут пуҫтарӑнаҫҫӗ. Мускавпа Питӗрте, Чӗмпӗрте, Самарпа Сарӑту, Оренбург, Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсем Шупашкарта пулакан несӗлсен уявне хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ачасем валли уйрӑм акатуй пулать. Унсӑр пуҫне пуҫласа ача-пӑча фольклориади йӗркелеҫҫӗ. Республика кунне ирттерме пӗрремӗш хут ача-пӑча фольклориадине Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ачасем килӗҫ. 900 ача тӗрлӗ регионсенчен килӗҫ тата 200 ача пирӗн хамӑр республикӑран ҫав фольклориадӑна хутшӑнӗҫ. Пирӗн патне Раҫҫей шайӗнчи чи талантлӑ ачасем, чи ӑста ачасем пуҫтарӑнӗҫ. Паллах, пӗлетпӗр, ачасенче пирӗн пуласлӑх. Вӗсем пирӗн патне килсессӗн, вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне анчах кӑтартмаҫҫӗ, вӗсем пирӗн университетсене кӗрсе курӗҫ, мӗнле унта вӗсен валли условисем пур вӗренме. Вӗсем пирӗн производствӑсен площадкисемпе те паллашасшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсене питӗ интереслӗ Чӑваш Республики мӗнле пурӑнать. Эпир шанса тӑратпӑр, кайран хӑшӗ те пулин Чӑваш Республикине е вӗренме, е ӗҫлеме, е пурӑнма килӗ тесе шутлатпӑр. Республика кунне паллӑ тумалли тӗп вырӑнсем тесе палӑртнӑ Шупашкарпа Куславкка районӗ уяв тӗлне хатӗр пулмалла. Хулапа ялсен сӑн-сӑпатне илемлетмелле, чечексем лартмалла, ҫулсене юсамалла тата ытти те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.